gwirionez evit kemer plas Hervé Latimier ha kemer ganeomp. Setu zo un daou zen evit kemeret e blas hag ar pezh a voulenne ganeomp a zeu bremañ dirazoc'h a zo un destenn e gwirionez hag a zo bet dibabet gantañ hag en oa eñ c'hoant da lenn dac'h hag a zo tennet deus un niverenn 146 a liamm bet embannet er bloavezh 1971 hag a zo bet skrivet gant Roger Brisson deus Plougastell sañset hag a zo bet dibabet gantañ diwar an abeg a vo displeget deoc'h diouzhtu marteze gant le. Ya, ba e Plougastell emaomp neuze hag an aotrou maer 'neus divizet stankañ an henchoù en ur lakaat barrelloù kloedoù eus c'hoant. Fin a dremenfe forzh piv e ar barrez Plougastell. Ha me an archer. Hag eo an aotrou maer. Ur vardell vrav 'peus amañ? N'on ket fat kontant. Brav eo. Ar brigadier a brizas menn ar berniad, estlamm ha bam en e zello. Ul labour tenn 'peus bet? Ah sur, ha kiet hon eus, ken hon eus kiet. An daou archer a reas tro ar varedell en ur sellet pizh eus pep tra. Echu gante o enselladenn e c'houlennjont sevel-tre hag un tammig lentegezh gante, aotrou maer. Laouen e vijemp o welet hoc'h aotre bardellañ heñchoù. Ma aotre bardellañ... Heñchoù, ya. D'ober perak? Deoc'h da gaout ar gwir da vardellañ N'em eus ket, gast. Hag ouzhpenn-se, bardet en deus dija an holl henchoù a gas da Geraliv. Grav eo. N'eo ket. O vezañ ma oc'h ar maer, gwir 'peus da vardellañ henchoù ar gumun. Goût a zlefec'h koulskoude. E dle dot kaout un aotre evit bardellañ an hent-bras, pe an ese vin rediet da ober un dell gastiz dac'h. Ha neuze eo, arabat abegiñ n'on nemet un archer. Gast, ha perak me bremañ m'eo bet savet ar vardenn? Evit ur wech e asantfen gortoz un tammig. Amzer deoc'h mont da gerc'hat an aotre. Ha digant piv e vez bet an aotreoù-mañ? Digant ar prefed evel-just e Kemper. O biskoazh e gredin direnkañ an aotrou prefed evit keloù-se. N'eus ket un, ket ar prefeti. Aze, war ar c'hentañ solier, war an tu-dioù, e kavot burev ar partell ar henchoù. An aotre ho po aze. Amzer da lavaret grik. Mont a rin diouzhtu. Gant ma c'harr nevez e vin distro ken diver ar c'hont. Ha perak zeuio ma bardell da vezañ e-keit-se? Ou bet dinec'h, ni chom amañ, den oa. Ar maer a guitaas an archerien hag hopal ouzh ar gward-maezoù a oa en tu all ar vardell. Jobig, out a oufez e pelec'h emañ ma c'harr? Jobig a oa tost dezhañ mougañ. 'Vel p'en dije klouket an tamm a-dreuz. Ho kar, aotrou maer, a ragoulias dezhañ, ha daoublegañ a reas gant ar c'hoant c'hoarzhin a oa kouezhet warnañ. Ho kar eo an hini kentañ bet lakaet e traoñ ar vardell. Amañ-mañ, gant un tourter war e doenn. Oh, glas ma fokez-kar, friket e vo, 'm eus aon. Tant pis, ar brezel eo. Me a bigno er c'harr-boutin. N'eus karr-boutin ebet ken. Karr-boutin ken? Plant da ber? Abalamour d'ar wardell evel-just. Neuze rankfer mont gant an tren. Setu eta ar maer o kemer penn an hent davet Dirinon. War Jarneal a re, ken e oa ur wezh e glevout ha ma ruzie ar moc'h e mereurioù ar c'horniad. Noziñ a re pa erruas e Kepar, ha serret e oa dor ar prefeti. Kenderc'hel a rae da jarneal, a vouezh izel avat, dre m'oa kalz a dud er win. Leun-chouk e kavas an holl ostalerioù gant ar c'hement a dud harzet outo da vont gant o beaj abalamour d'ar vardenn. Tremen an noz a rankas war ur menk e liorzh-kêr. Burev ar prefeti a oa dleet o digeriñ d'an nav eur rik ha d'an nav eur rik e oa ar maer o c'hortoz e-kichen dor burev ar bardellaenchoù. War-dro dek eur hanter e teuas an implijad Bardella-Henchoù da gregiñ d'e servij. Dibrennañ a reas an nor ha lakaat ar maer dont tre. Eno gourc'hemennoù tout da vevañ e vin deoc'h. Mat deoc'h, mat deoc'h. Deut on evit ma rofec'h din un aotre Bardella-Henchoù. N'eus netra aesoc'h. Deuet on aet derrière an implijad en ur astenn davet ar maer o strobad paperennoù. N'eus nemet ober er goulenn dre skrid e pemp skouerenn mar plij ganeoc'h. War ar bajenn gentañ e vo skrivet hoc'h anv, rak, chomlec'h, niverenn get skor, hag ivez anvioù. Oajo, chomlec'hioù ha niverennoù get skor ho kwreg, tad, mamm, tadoù ha mammoù-kozh. War an enebenn e vo displeget perel na fell deoc'h bardellañ ha perak. Ha perak o vezañ diret. Aze deus an daol-mañ, ha pa vo echu ganeoc'h, e roit din ar paperennoù en-dro. Setu ur boull-bluenn ken kas pijeen. Ar maer a roas bec'h d'e boelladenn, hag a-benn on eur e voe achu gantañ. Sevel a reas hag astenn ar strobad follennoù dre dorigell an implijad. Setu, achu pep tra. Roit din an aotre bleniañ ha digarez an aotre bardellañ bremañ, mar plij deoc'h. Goustadik, n'hellan ket en ober e-giz-se. Da gentañ-holl e vo o koulenn da zinod, kaset da sinadur ar prefed, ha goude-se da sinadur an IGAM e Raon, hag a-benn ar fin da sinadur ministr an diabarzh e Pariz. Dont a raio en-dro da Raon ha da Gemper, den da vezañ adsinet gant an IGAM hag ar prefed. Ha n'emañ aotre da sevel ur aotre nemet pa resevin pempet skouerenn o koulenn an holl sinadurioù ha sielloù warni. Neuze e kasin an aotre deoc'h pa vo deuet ho tro. Deuet ma zro? Deuet ho tro. Rak goulennoù all a zo a-raok ho hini. Ha kalz a c'houlennoù a zo e-raok ma hini. Kalzik a-walc'h, sellet. An implijad a dennas ur follenn bennak vije direklet. Amañ, an apotikerien a fell dezho ma vije kresk war an aspirin. Amañ, ar re o deus poan-benn a fell dezho ma vije digresk war an aspirin. Amañ, an doganed, an holl doganed a vamas ar maer. Ket holl Ne vije ket a-walc'h en echu an departamant evit holl. Ar re hepken a vez A pe B ket a lizherennoù amañ. Ar re all a zeuio da c'houde.